Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānā sabbalābhaṃ bhavissati. Chetānaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānā mahiddhāneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī samālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetānaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jhānapadaṃ pūjissanti. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, mantattejasā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samādhero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānā sabbalābhaṃ bhavissati. Chetānaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānā mahiddhāneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī samālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetānaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jhānapadaṃ pūjissanti. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, mantattejasā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samādhero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānā sabbalābhaṃ bhavissati. Chetānaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānā mahiddhāneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, Idampi phūsitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṇhādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvalīsāmā lābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsāmā dhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsāmā dhīro mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsāmā dhīro devamanussapūjito. Soraho paccayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsāmā nāma sabbalābhaṃ bhavissati. Cherasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsāmā dhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsāmā dhīro mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsāmā nāma indaneva sabrahmakaṃ. Manussampuriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Dīvalīsāmā lābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ. Idampi phūsitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṇhādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvalīsāmā lābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsāmā dhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsāmā dhīro mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsāmā dhīro devamanussapūjito. Soraho paccayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsāmā nāma sabbalābhaṃ bhavissati. Cherasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsāmā dhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsāmā dhīro mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsāmā nāma indaneva sabrahmakaṃ. Manussampuriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Dīvalīsāmā lābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ. Idampi phūsitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṇhādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvalīsāmā lābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsāmā dhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsāmā dhīro mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsāmā dhīro devamanussapūjito. Soraho paccayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhibhānameshaṃ bhave bhave. Dvārugghe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, sotthiṃ obhijayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diddhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhibhānameshaṃ bhave bhave. Dvārugghe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, sotthiṃ obhijayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diddhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhibhānameshaṃ bhave bhave. Dvārugghe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañcānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāthero devamanussapūjito, sotthiṃ obhijayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိစ္စ ရှင်သီဝလိ မထေးသီလီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့ ထေရဿ ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ piyā mettā သက်ဝင်ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သောရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ပိုလူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သောမထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လည် mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် jambudīpamaṇḍale maṇḍalena ဇမ္ဗူဒိကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ manda အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထ မန္တန်တို့သည် sukhāvahā ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇ သီဝလိထေးသည်လည် atthi ရှိတော်မူ၏။ kassānubhāvena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indādevā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussapuriso iddhijā လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း မဟာလာဘံ ကြီးစွာသောလာဘ်သတ်ပကားကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် varaṃ တောင်းတအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ tena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေးရှင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ထေးရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း တန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကျောင်း၌ rājādhitā ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ sabbe ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖြောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လည် bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိထေးမြတ်သည်လည် မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ mama ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဿ ရှင်သီဝလိထေး၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရ ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လည် မဟာထေရော ကြီးမြတ်သောထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ Passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေ ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိစ ရှင်သီဝဠိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်တော်၏သီသီဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasā maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကိုပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးရှင်သီဝဠိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို raho ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝဠိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝဠိမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vināyantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so raho passayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vināyantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirattānubhāvena taraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထီရော devamanussapūjito, soraho bhisajjādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena taraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထီရော devamanussapūjito, soraho bhisajjādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena taraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထီရော devamanussapūjito, soraho bhisajjādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale na jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနမံ indanāheva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimallābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလၢဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ tepi mahāsukhaṃ bhavissati. Vināssantaṃ jarādiṭṭhibāṇāmasaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလၢဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu mambhiyṃ jinaparaṃ pūjissanti. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝဠိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝဠိစ မဟာနမံ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale na jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနမံ indanāheva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimallābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလၢဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ tepi mahāsukhaṃ bhavissati. Vināssantaṃ jarādiṭṭhibāṇāmasaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလၢဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu mambhiyṃ jinaparaṃ pūjissanti. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝဠိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝဠိစ မဟာနမံ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale na jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနမံ indanāheva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimallābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလၢဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ tepi mahāsukhaṃ bhavissati. Vināssantaṃ jarādiṭṭhibāṇāmasaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလၢဘံ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, Te te passantu maṃ bhiyāsanābhāraṃ pūjithanti. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ဌပိတဝါနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ te te passantu paramaṃ janabhāraṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ဌပိတဝါနံ စမ္ဗုဒိဗာမန္တလေန ဇယော မန္တ သုခဝဟံ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒာနဧဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိမာလဘံ ဘဝိဿတိ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒံပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိမဟာသုခံ ဘဝိဿတိ ဝဏ္ဏန္တံ နရဒိဋ္ဌိ အာဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သရံ ဟောတု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ te te passantu maṃ piyaṃ janabhāraṃ pūjithanti. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ဌပိတဝါနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ te te passantu paramaṃ janabhāraṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ဌပိတဝါနံ စမ္ဗုဒိဗာမန္တလေန ဇယော မန္တ သုခဝဟံ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒာနဧဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိမာလဘံ ဘဝိဿတိ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒံပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိမဟာသုခံ ဘဝိဿတိ ဝဏ္ဏန္တံ နရဒိဋ္ဌိ အာဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သရံ ဟောတု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ te te passantu maṃ piyaṃ janabhāraṃ pūjithanti. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ဌပိတဝါနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ဆင်သေဝလိ မထေးသီလီ သဗ္ဗလာဘံ လုံးစုံသော လာဘ် ပူဇော်သက္ကာရ ဟူသမျှကို ဘဝိဿတိ ဖြစ်စေလတံ့ ထေရဿ ဆင်သေဝလိ မထေးမြတ် ၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိမထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ထဖြစ်တဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဘူဒီပမန္တလေ မန္တလေးန ဇမ္ဘူရိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထာ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝဠိဇ သီဝဠိထေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကသနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝဠိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလဘံ ကြီးစွာသော လက်သပကကို ဘဝိဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့ တည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလဘံ လာ်လဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝဠိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သော ချမ်းသာသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေး ဆင်သီဝဠိ အရှင်ဘုရား၊ ထေး အရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ တန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမျက်ဒေါသကို ဝိနဿတု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိထေးမြတ်သည်လီ မဟာလဘံ ကြီးမြတ်သော လာ်လဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလဘံ ခပ်သိမ်းသော လာ်လဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရသာ ဆင်သီဝဠိထေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရခ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိမထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ နှစ်နှစ်သက်သက် ပဿန္တု ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဇ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံၣ်။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ရှင်သီဝလီရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်ုပ်၏သည် သင်ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasāyo maṇḍaṃ ထက်မြက်သောမဏ္ဍပ် အောင်အပ်သောမဏ္ဍပ်ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိမဟာထေရော ထိုအရှင်သီဝလိမဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvārogyarājā jitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvārogyarājā jitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရံၵေႃး ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ အာနမဉ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန တရာ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရံၵေႃး ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ အာနမဉ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရာဇဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန တရာ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရံၵေႃး ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတွာန ဇမ္ဗူဒိပမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မ Manussaṃ puriso iddhimālabhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ မာလဘံ နန္ဒာတေတိ ဝရံ ဝရံ. Idampi pūjitaṃ te'ti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ မာလဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ mahāthero devamanussapūjito, sotthaṃ bhissayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālabhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ te'ti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ mahāthero devamanussapūjito, sotthaṃ bhissayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālabhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ te'ti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ mahāthero devamanussapūjito, sotthaṃ bhissayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇာ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ထေရဇံ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတွာနံ ဇမ္ဗူဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟံ။ သီဝလိဇာ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿံ ပုရိသော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ နာနာဒေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ အာဏာမသ္ဆံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ထေရဇာ အာနုဘာဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတွာနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိဏံ မဟာလာဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇာ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ထေရဇံ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတွာနံ ဇမ္ဗူဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟံ။ သီဝလိဇာ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿံ ပုရိသော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ နာနာဒေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ အာဏာမသ္ဆံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဇ္ဇတိ။ ထေရဇာ အာနုဘာဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ၊ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော မမ သီသေ ဋ္ဌပိတွာနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇာ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိဏံ မဟာလာဘံ ကရောတု မေ။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ဆင်သေဝလိ မထေးသည်လီ သဗ္ဗလာဘံ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရ ဟူသမျှကို ဘဝိဇ္ဇတိ ဖြစ်စေလတံ့။ ထေရဇ ဆင်သေဝလိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သေဝလိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သေဝလိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မန်ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ပုပ်လူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahatthero ကြီးမြတ်သော မထေရ်တစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇာ ဆင်သီဝလိမထေရ်မြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ thithi ဦးခေါင်း ရတနာ မြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် jambudīpamaṇḍale မန္တလေး၌ ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်း အဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း maṅgātha မန္တန်တို့သည် sukhāvahaṃ ချမ်းသာကို ဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော နာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇာ သီဝလိဌေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ အစွမ်း အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော indādevā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussapuriso itthica လူယောက်ျား လူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသော လာဘ်သပ္ပကာကို bhavissati ရသည် ဖြစ်လတံ့သတည်း။ Sīvalī ဆင်သီဝလိမထေရ်မြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်း ဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သော ချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ဌေးဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ဌေး အရှင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခ မူကြောင်း၌ rājādhirā ရုက္ခစိုး နတ်သမီးသည် rakkhatu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ āṇā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိဌေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ဆင်သီဝလိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရၣ် ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိမထေရ်မြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝလိမထေရ်မြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေ ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ဆင်သီဝလိ ရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ် ၏ thithi ဦးခေါင်း ရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ Mandatejasā မန္တ ထက်မြက်သော mandaṃ အောင်အပ်သော မန္တကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးဆင်သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို ရဟော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလီမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။